Saking pedesnya sambelnya gak bisa berkata-kata mana guys. Soalnya setiap ingin makan biasa gitu nggak apa-apa, cuman kalau mangan terus ngomongin ini tambah pedes, makin nangis aku. Halo guys, selamat siang. Mudah-mudahan kalian bahagia, sehat sentosa jasmani dan rohani, amin. Aku mau bertuku nasi bebek ududing pecel bebek ngono karo burung dara iki. Buka ya guys. Wow. Seperti biasa kita taruh di nampang kebesaran. Tak taruh ini sih guys, ben gampang. Ini sabele, terus iki burung dara nih. Wow, masya Allah. Terus iki nasi nih, iki nasi nih, iki lalapane. Tahu, bismillah. Enak. Ini sambelnya enak banget tuh, pedes, enak. Aku seneng. Jolali tambahnya gini. Sambelnya ya toh. Ben cucok meo. Pokoknya jangan sampai tersisa ya sambal. Tak kureti tapi engkau pedes. Bismillah. Terus iki sing bebek guys, iki apa nih? Dagingnya. Wow, masya Allah. Campur kayak gini baik. Gue nak pamane kurang segane tinggal di tambah ke. Iki yo apa? Podo. Ono lalapane, ono tahune, terus ono sambelnya. Wow, iki guys penampakan nih, mantap kan? Masya Allah. Kita coba sambel dulu ya kan? Aroma nih, sambal terasi gitu enak. Bagus. Soalnya kan aku sering tuku sing burung dara. Burung dara itu cilik, cuman aku seneng ya. Dagingnya juga cilik ya. Wow, mantap kali guys. Bismillah. Pedas. Sambalnya enak. Tapi burung darahnya ini rada alat gitu. Mungkin karena dari apa nggak gosong, tapi enak sih, aku senang. Ini dagingnya, terus sedikit cabai. Mantap, masya Allah. Wow, dagingnya guys, sambal ini pedes banget. Gue saya nggak doyan pedes, ojo kabeh ki sidik-sidik nampol pokoknya.
enak guys, masya Allah. Ini tahunya juga, tahu Taiwan karo tahu Indo ini beda menurutku. Kayak tahu nih. Iki bebek guys, masya Allah lu, mantep ya kan. Bebek ini 130, terus burung dara ini 180. Nak rakeru mantep, terus dicocol karus nasi cabe, mantepnya tak suapin. Walaupun burung darahnya agak alot karena garing, tapi sambalnya enak. Oh, no kerupuk, aku mau kerupuk guys lagi. Burung dara nih, tadinya sidik ya. Kisah bibi nih, sampai tulang doang gitu, ya kan? Garing. Bebek agak lumayan gede ya. Jahenya serasa lemak. Nah aku sih enak tuh ya. Nah menurutku enak ya, aku kita tetep ngomong ini enak. Nggak iso sing mereview koyo sing wong-wong ngono kan, nggak iso. Pedesnya masya Allah, pedes lagi nih, lambe gini loh, panas. Jadi nak mamane lalu suasana jedir ya lambe ini. Pedes lagi nih lambe gini panas banget, lombok. Sing marake panas ini lambe gini loh. Enak kan. Iki bebek apa ayam sih? Ayam. Bebek, aku mau pesennya bebek. Astagfirullahaladzim. Coba. Aduh, jedir lah ini. Astaga. Biasa aja. Ya enak sih itu. Pedes guys.
apa caranya, sambal ini bibir setaknya nih, bibir ini loh pedas lagi nih loh. Nah ini biasa aja ya, pedas cuma nggak separah ini lambe ini, panas ini lambe. Karena nasi ini entar, mari kita seulang. Hari nasi ini doang, aduh pedes banget, astagfirullah. Nasi doang nih enak. Apa pedes lagi dulu guys, walaupun pedes megap-megap tetap hajar terus, enak soalnya. Lu lombok cucok ya nggak sih lu. Masya Allah. Loh guys, Masya Allah sebenarnya. Pedes cuma pengen mana nih. Mantap nih guys loh. Wow. Saking pedasnya sambalnya gak bisa berkata-kata manis. Soalnya setiap makan biasanya nggak apa-apa, cuman kalau ngomong ini tambah pedas, makin nangis aku. Aduh guys, nggak buat aku. Biasa aku kenyang. Minum dulu.
Masya Allah. Matur suwun ya guys, terus tonton video aku makan, terus nonton aku nyapu-nyapungin. Ya di tulang. Baru kita grogoti ya. Soalnya aku nak grogoti karena di video udah isin. Oleh, ini bibir aku jadi di sana. Boleh ya. Tapi wis hilang sih, wis hilang. Cuman apa kayak mangan ini mungkin ini panas. Oke guys, makasih, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you. Bye. Bye. Tangan maaf, thank you.